На нєдзелю у телевизийним маґазину годни сце опатриц прилог о орґанскей продукциї и о правилним одкладаню амбалажи рижних пестицидох. Прилог о закону о реституциї тиж опатьце у нєдзельовей емисиї. Яка мисия Союзу културно-уметнїцких дружтвох Сербиї, котри 15. фебруара отримал першу сновательну схадзку. Винаре и винїцаре прешлей нєдзелї преславели свойого защитнїка святого Трифуна, за котрого ше вери же є чувар винїцох и других шацох од шкодлївцох. Тоти и други прилоги з нашей заєднїци у телевизийним маґазину на нєдзелю на 20 годзин.